Ye. Oye. Come. Oye. Ẹ ya sẹ ghẹ sẹ rhunmwuda ọdọ uyi. Ogbẹwi. Ma. Te ne ọ siẹ ne u ma na rhie okhuo yi. A rhie nẹ te u ma rhie ẹgun mwẹ ghe. Iye, mẹ miẹn okhuo ne a rhie. U ma miẹn okhuo ne a rhie. Ẹ o. Ya miẹn okhuo ne a rhie ne ya rhie guẹ. Vbe u ma miẹn okhuo ne a rhie? Kugba kẹ ya khama, I gha ye ẹmwẹ okhuo na, I gha gha mwẹ orhiọn la wowo. I ma de ọnii okhuo, abi ọkhọkhọ wẹ rhie ọka, de ẹre ne u tama mwẹ ne I ma sọvẹ ẹre. Rhunmwuda, I ma na mu ye ruẹ, I ke wu, ọ gha ba gbe. A bẹghe vbe ẹrinmwi, I ra ya agbọn lọghọ. Iye ọnii ẹdẹ mu na, egbe mwẹ mẹ miẹn okhuo ne a rhie, ya miẹn ne I ghi a rhie guẹ. I ma de vbo, ọnii okhuo, okhuo ẹhiẹ ni khin, ọnii spirit mẹ mu. Iye, wa wẹ wẹ ya rhie, wẹ tama okhuo ne a rhie, a mu mẹ la wa sẹ mẹ a. Bọsiẹ, mẹ ọ tama ruẹn, mẹ ọ biẹ, mẹ ọ biẹ, mẹ ọ khẹke ne ọ vbe gu ẹre guan. A gu ọmọ guan ẹbọ gbe, ọ mu na mu nọ. Uwẹ ighẹ ọkpẹguẹ rhie ye owa. Ẹ i ma wa na duẹ, ẹ dẹdẹ ẹ ma, I ma de ni u khian rhie, okhuo ẹhiẹ ni khin. Ijogbẹvbi o. Ẹ ru owa. But ẹ ru owa rrie ore. Te a te do miẹn ọnrẹn. Kọye. Iran. Kọ. Deghẹ iran ladian. Owiẹ na nọ. Ọ ma iyọ rre tama ẹre te sẹ mwa. Iran. Kọye. Ya nọ wọn ọta kpa. Lare ya nọ wọn ọta kpa. Iye, ya yi ghe mi ya mu. Ọ tie wẹ, na wẹ do ma ne uwa vbe Ogbẹvbi gba ye. Kie, iye Ogbẹvbi ọse mwẹ nọ. Ọse. Wa rẹn ọmọ ra? Ogbẹvbi, iye te wa rọ mwẹ orhiọn ni rẹn Ogbẹvbi. Ọkpa ni eva ne u ru Ogbẹvbi, ne ọ ru Ogbẹvbi, Ogbẹvbi ru. Ẹ sẹtin gu Ogbẹvbi guan ne ọ rrie. Ọ te wa rọ mwẹ ekhọe ni rẹn Ogbẹvbi. Deghẹ ọ rrọọ wẹ orhiọn ne u rẹn ọmwa, ovbi mwẹ ne ọ ya ẹtin gu ẹe guan. Ọ rhie ẹmwẹ mwẹ ya ru emwi. Ya ta ẹmwẹ ruẹn ye orhiọn ne ọ rhie ruẹ. Rhunmwuda, ne u miẹn eke na biẹ ẹvun ima wa, ẹ i gualọ. Iye wẹ sẹ, ọnii rhie ima wi vbe da ọvbokhan Ogbẹvbi. Iye wẹ sẹ, iye wẹ sẹ. I wẹ ẹmwẹ ruẹn gbe. Ọ ma, iye ya sẹ owa. Ya da rrie owa. Ọ rre a tama ẹre rre. Ọ mesi, ọmọ ne ọ mọ vbe egbe. Kọ, kọ. Kọ. Uyinmwẹ! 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 Iya, vbe iran ghi ye? Uyinmwẹ! Iya, wẹ rre dia. Báwo ke wa lọ rẹ? Wọ vbe tọnọ na. Kọ. Oye. Oye si. Ẹghẹ ne u ya rre. Iya, mẹ ma sẹ emwa na nẹ dia. Wa yo. Ya rrie do, ya rrie ọtẹn mwẹ ne kherhe rre. Hey. Uwẹ na wa kpo na ke emwa na rrie, u na ke gua rrie do ya rrie ọtuẹn. U ma vbe sẹtin tama mwẹ. Ẹgui, ẹmwẹ mwẹ, dodo wa nọ ne a tie mwẹ na. Ọ ma. Wa ghọghọ. Boy, very soon. A vbe da tie mwẹ. Ẹmwata. Ogbẹvbi. Ogbẹvbi. Ne I tama mwẹ sunu. I na yo obọ Ogbẹvbi na ya ne mwẹ Ogbẹvbi. I ghi sẹ evba ni, I ma do wa Ogbẹvbi vbe owa, I na do wa ye vbe owa. I na wẹ a i ye rrie owa, ọ wẹ ne I la rre emwi mwẹ, ọ wẹ emwi ne a tama mwẹ. Ọ wẹ ovbi mwẹ, ọ wẹ unu mwẹ ghe Ogbẹvbi. I na wẹ, ah, Ẹmwata. Ogbẹvbi. Vbene uwa ta na. Ẹ ni kherhe. Wẹ ne imẹ ta kherhe na nọ. Ọ ma fo vberriọ, I wẹ okhuo na ya rinmwian mwẹ. Wẹ mi ye la wo wo mi mwẹ. Ẹ ni kherhe, I wẹ te irẹn ghi a rinmwian. Ọ wa rhie ma okhuo ni wa wẹ mẹ wẹ. Ẹ ni kherhe, my sister. Ẹ, but mudia o. Ogbẹwi ni. Wẹ vbene ọ ye, wẹ vbene ọ ye ọvbokhan okpia ni. Mu odọ ni fua. Iye Ogbẹwi ta ẹmwẹ wẹ te a mu Ogbẹwi. Emwi rhọkpa, imẹ. Erriọ nọ. Sobọ. Lalare. Nene ọtuẹn ghi vbo na? Ọrhuẹ wa vbiẹ. Iya lalare nugun. Kọ. Uyi. Osunu. Egbe ya fẹ wa guọ ẹ. Osunu. Iye mwẹ gu mwẹ wan mẹ rhie ukpo ye otọ, wa ba mwẹ, ọ ma rhie okhuo, ọ ma sẹ ẹghẹ ne ọ ya rhie okhuo, ọ ma sẹ ẹghẹ ne ọ ya biẹ, ne I mu ye. Okay, but my baby wẹ ni, that your babe now. Who be my babe? That your babe now, na gbọnya with the community now. Ah. My brother, why ma do her? Why Korea? Ma dey girlfriend me. Wọ́n? Eri ka wa te ne mẹ khian vbe nene community ni ye ya họn. I ma dey girlfriend mẹ. Ọ si ẹ ka ma khin. I ma dey girlfriend wẹ. Wọ́n nu gba ni mẹ try, ni mẹ to stay girl ni ukwe. Ẹ girlfriend wọ́n na gbe kian kẹ, ukwe nọ ma do bọ kẹ, ukwe na sẹ kẹ nọ je, ọ ma do bọ, sọ bọ kẹ kan, ọ wa mo ukwe. Then wẹ girlfriend wẹ, don't want hia mu ẹ come ba, ọmọ mu ẹ hia. My guy, forget that one. No follow me dey do that thing. Don't make girl wey no wa high community now, no guy say girl ni. Forget on him, my brother. You understand? All of us na guy man. What we friend dey girl ni? Eji, ọna wa vbe problem wa vbe ne kpa wa ba. Iye we marry ma dey silent. Okay, who ne girlfriend we wa? The man me I explain them na ma. We ma dey girlfriend we, my brother. Okay, no touch body. No touch body o, no people, people. Meaning, u ma rhie vbe girl ni. Am I fine, my brother? They know say na boy na wa fi. Okay, well, vbene ma wẹ te vbe ku sẹ, u khian sẹ te vbe to ghe ma mwẹ. Sokpan ọkpa nọ eva nọ, wa rẹn ghẹ u ma rhie obọ kan girl ni, ya try ne u giẹgiẹ rhie obọ kan. In short, mẹ vbe rẹn wẹ wẹ nu iran wẹ mọ ẹnu, abi? So, ẹmwẹ ne I wa ta ni is very correct o. Ọ gba gbe, my brother, ọ wa gba. Wẹ vbe sẹ ne u rhie okhuo, and a vbe do ghẹ ukpọmọ ọkpa ẹvbo khin. Wẹ egbe ta mẹ. No. A last born khin. Year 2025, mẹ ma ye zi ẹre. Rhunmwuda, etẹn mẹ ne ọdiọn ya fẹ, ikpia ikpia ya hin, ikhuo wa vbe rrọọ. Mẹ wa lagbodẹ. So, wẹ ye egbe tama my brother, wẹ ọse ma hin wẹ mẹ ma rhie wẹ rhie. Ya rhie okhuo, ukpọmọ ọkpa hin. Sẹ a gia miẹn ẹbọ iyuẹ na wa de ye otọ vbe akhuo na wa kpa. Mẹ, te iyuẹ ni, ọ lose. So, vbene ọ wa ye na, u rhie okhuo, wẹ biẹ ne uwẹ vuọn owa. Ẹ, ọghe ne ẹmwata, I ma miẹn okhuo rre a rhie. I ma de vbo? Imade nice. Then u ma miẹn okhuo ne a rhie, u ma miẹn okhuo ne a rhie, wa vbe Imade, ọse kankankan. Agbọn ya ghe wẹ. Uyi, irẹn ghi Imade ma. Ekhọe mwẹ ma khama mwẹ wẹ, ne I zẹ Imade zẹ vbe okhuo ne a rhie. Ẹ o, ọ tama wẹ o. Ọ tama ekhọe wẹ a tama wẹ, my brother, u need ọmọ ni, u need ẹre. Ne iyuẹ vbe a mwẹ ọmọ nọ, khian vbe a ya, vbene a vbe miẹn eje. You understand? Ẹhẹn. Ọni wẹ gha biẹ nẹ, a do a tie ọmọ ni ọ gba vbe eva. Wẹ vbe biẹ, my brother, vuọn owa, vuọn owa. La, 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 ga wa sọ na, gia gualọ. Iyuẹ need pikin. I know what I'm telling you. Iyuẹ need pikin, my brother. Try to biẹ. Yeah. Sister, wẹ wa rre otete dia rrie o. Eh, u wa ya wa tọn ni do rrie o. Ma miẹn o rre ma ẹ. Eh, I bẹghe. Cool. Sister. I rre evbare nẹ. I rre evbare nẹ. Sister, I tie unu rhie mẹ lẹga ẹvbo na. Imẹ na vbe miẹn vbene emwi hia vbe yu, wọn kpẹ ne I ya rre sẹ. Erriọ nọ. Hey, sister, a ti miẹn SUD ni nọ rre. Wọn evbo dọ ni. Ọ dia kọ ya ta ni yẹn. Ẹhẹn. Iyo ni mẹ ya miẹn sẹ. Vbe ọ rre evba ne ọ ya miẹn? Ọkpẹ ni I ya miẹn sẹ na, wẹ otete evba ni ma na ku vbe ẹghẹ. Sister, la wo wo wa rhie mwẹ lẹga, ne I vbe bẹghe vbene emwi hia vbe ye ọkpẹ. I bẹghe ọkpẹ, ọkpẹ nọ tẹn mwẹ. Sister, ma ho igho ye. Fresh kwa o. Ọni wẹ, wẹ ni mẹ. Ma, sister, egbe mi ya ni hia sẹtin. Ma o, wẹ ni ta. But, hey, oh, why do you understand? Wẹ mẹ wa ye ne khe tama mẹ. Mẹ rush. Imagine, imagine vbene ọ gbe. Bros, Osa, ọ da wa ghe. Wẹ si mọ da, si mẹ ghe a mẹ here. Uzu yọ gbọ. You see? Eye, mose o. Wow. This is good. Kpa ikẹ ne iran mu yọ. Ẹmwẹ ne u taba. Ẹmwẹ ne u taba do gbe try. Wa ghe okhuo. Ija ni te aro kpia. Ni te aro kpia. Mami te. Sister, ẹ ko si mwẹ na. La. Ẹba kherhe wẹ ne ọ mu rre sin. Gie gha gu ima je ba nian, ẹba na rre, ọ wọn mwẹ ma rre, wọn mwẹ a rre, amẹ na kpobọ ma rre. Tie nọ rre, mọ ba rre. Gbe wẹ mu ne ẹba rre. Ọ khama ba, mẹ ghi ye. Mu ne ẹba rre, ẹ ti lẹkẹ ẹba vberriọ. Ọna wọn mwẹ ya vbe le yọ. Vbe nọ na wẹ yan. Hi. Come gbe we for me. Gbe we. Wẹ na gbe we like. Ọgbẹ! Ọgbẹ we! Gbe we! Gbe we! Gbe we! Sister. Sister. Ibi ya ye. Oh, yes, sir. Eni mọ gbe we la wa tie wẹ. Eni mọ Enibokun. Enibokun. Enibokun nọ khọkhọ nuẹ. Omosua. Ye mwẹ wẹ, ẹvbo na ke rhunmwuda wẹ, ẹ miẹn gbe, ẹ miẹn wẹ ẹvbo na dẹ gui o. Ẹ o, ẹvbo na kere, ẹvbo ne ọ kọnọ na kere, I rre do miẹn ọmwa. Ẹ i gha ẹko sẹ, a mobọ miẹn egbe ikhuo ni mose na na ẹvbo ima na, ọ i gia imu ni bu ya rẹ. Ima di ma sẹtin ọse. Ọse. Ẹ a fe ma rre evba na. Wa vbe na ye. Yes, yes. Ọmọ tẹ ra da ọmọ si a. Àwọn sì mẹ́ta. Amen. Amen. La mẹ dia ẹ ti do imi o. Ẹ o. Wẹ ti rre do tuọ mwẹ, erha mwẹ kue. Ẹ kpe ne ọmọ ọkpa do nẹ mwẹ. Ẹ wẹ, uwẹ emwa na wa. Mọ, a mọ tiọn emwa kpa mwẹ. Bye bye. Since uwẹ emwa na stage, ya rre do a miẹn wẹ. Ya rre vbe iyakhuo ta vbe iyakhuo, ya rre do miẹn, mẹ a wa rre do a tu wẹ. Ya ma. Wẹ rhie rhọkpa. Ye mwẹ wa te ugbo rẹ na. Back. Fún yọ wẹ si. Mo se gbe. Wẹ si. Mo gbọ gbọ. Wẹ mu mo gẹ da e ogbe. Ẹ wa gu ẹguan ọdẹ ka bẹ wọ si ugbọ ugbẹ wo. Ọma wẹ si. Akọnọ ka ti ọwẹ ọwẹ ibẹ. Tàbí wọ si mọ. Tàbí wọ si mọ ni. Yọ gbẹ ngọ wa ni. Ẹ ma swear. Wayata. Owi iran rre 3 days back. Wa lucky dia, wa swear, wayata. Okay. Wa swear, wa mu wẹ lucky dia. Owi iran rre ya. Eh? Ota vbe ya wa la wa rre. Okay. Mẹ sẹ. Mẹ do tu wa, wa do mu wẹ lucky dia. Ni mẹ rre gota. Mo ke ma, ni ma de owiẹ. Ẹ o, mẹ do tu wẹ wo, ya gba rrie oyi. Kẹ ma lele ẹ o. Ẹ, họ ẹ. Ọ wo wiẹ ni ye mwẹ dede lele ẹ o wiẹ. Ẹ ma. Ma ti mu egbe wo wiẹ, wa da ro wo. Kọye, kọye. Tie mwẹ ghe mwẹ. De ne ọ si ẹre ne u na vbe rhie ima dee? Iye. Ya yi ighẹ uvbi ghi vbe ọmọmọ. Irẹn. Vbene I yi vbe ẹvbo na na, zẹvbe erha mwẹ bọ owa, ọ wu sẹ owa ẹre mẹ. I vbe zẹdẹ vbe a yi ke ẹvbo nẹ, wa khẹ vbe guan kan emwi ne ọ vbe kan emwi ẹvbo na. Vbe sẹ ne ọ vbe zẹdẹ vbe a te emwi ne ọ ke ne ọ vbe a sunu vbe ẹdagbọn mwẹ. Usẹ, ọ yi mẹ kha ne u rhie okhuo na. I ma miẹn okhuo ne iran rhie. Ẹ i te Imade ma, Imade ma. Sokpan orhiọn mwẹ ma khama mwẹ wẹ ne I rhie Imade wa zẹ evba nẹ. Vbe zẹ egbe khọ mwẹ khama mwẹ ne a tobọ mwẹ I tama Imade. Dọ ma vbe ya Imade, ọ ma vbe ne I vbe miẹn, I vbe rhie guẹ zẹ evba mwẹ. Ẹ i nọ. Mẹ kha, mẹ gu Imade guan nẹ, ighẹ ma gha rhie ẹre, ighẹ ovbi mwẹ gha rhie ẹre. I gu ẹre guan nẹ, wa rhie okhuo ọvbehe, ẹ la wu ima o. Wẹ vbe ku eyi mẹ ẹre. Wẹ vbe ku eyi mẹ ẹre vbe mẹ. Ani. Okhuo ọvbehe di owa na ya o. Uyi vbọ ye? Kọye. Iran ovbi mwẹ. Kọye. Ka urre. Ẹye. Ka ọbokhian. Kọye. Gu mwẹ gu ẹre guan o, ẹmwẹ okhuo ne ọ wẹ ẹyẹn rhie, gu mwẹ tama rẹn. Ne ọ na rẹn ọkpa, de ọ na ya agbọn lọghọ mwẹ vbene a ma rẹn. Ẹ ghi ọvbokhan, Imade ọ wẹ irẹn rhie ẹre, ọ wẹ ọ ma ke irẹn orhiọn rre, u gu ẹre guan o, okhuo ọvbehe ẹ di owa na ya vbe eke ne imẹ ye. Iran ye. Ẹ di owa na ya. Iran ye. Gbẹwẹ. Kẹ wẹ a rre ne I dia khian. Ye ya gu ẹre guan. Ọ ma, wa gu ẹre guan. Wa wẹ, wa lọ mu okpia vbe die ẹre, a rrie. Iya, mẹ khian mẹ ne ghi biẹ, I ghi biẹ, ọ si ẹre na ru mwẹ vbe nian. Ọ wa ma. Egbe so ya wa otiẹn, ya wa rrie owa mọ ma lele ọmwa ni. Erriọ ye wa ya wẹ khian. Dia nẹ. Wẹ ju ẹre a tama ima wa kpa. Okay. Ọ ghi ma rre. Wẹ vbe ru yo fi weri, fi uyinmwẹ werriẹ, my brother. Uyi. Ẹmwẹ ne iye mwẹ gha tama, ma wẹ te ọ ta ẹmwẹ dan, sokpan mẹ ghi vbe ọmọmọ na vbe ye obọ ọkpa rua. Agbọn na i wa ye na, a ke rhie okhuo, a i ghe okhuo rrie. Wẹ emwi ne I khare, vbene ẹvbo na kpọlọ sẹ, okhuo ọkpa i vbe rrọọ ne ọ mwẹ uyinmwẹ sẹ Imade. Okhuo ọkpa i vbe rrọọ ne ọ vbe ma sẹ Imade. Ma ho wẹ wa ne Imade ma sẹ. Ẹhẹn. Sokpan ekhọe mwẹ ma khama rẹn wẹ ne I rhie Imade ye owa zẹ evba nẹ. Ọ wa ta ẹbọ tama ẹn, mẹ ghe ne imẹ tama Imade a ku. Ọ di mọ ni vbe do khirhi la, ọ na khirhi la vbe khirhi la yin. Ovbi ẹghẹ kherhe nọ, vbene ọ wa ko zin egbe, ovbi ẹghẹ kherhe ban nia, emwi ya fẹ ọ de yọ na, a wẹ a rhie aro yin vbọ. U ma, u wẹ emwi Imade, u wẹ emwi Imade ru. Mẹ a wẹ dọ, u mu nia, mẹ a wẹ ne imẹ gu ẹre guan banna ne ọ ku mẹ banna, ne imẹ ye ye owa nia. U kue. Ghẹ khian gu kue. Ẹrọ mu wẹ lucky ria. A ta na. Kede I vbe zẹ kpẹ, imẹ vbe miẹn ọmwa vbe rrie, ẹnẹ ne ma dọkpa kan I vbe spend mẹ vbe ya. Ma wo ke na mẹ. A wẹ ne u zẹ uloke, wa mọ ye. A wẹ ne u zẹ ugha mẹ, u wo ke ye. Ebu wa. Ibo ku. Iri ya vbe ye. Wa wo si. Come on, greet. She can't feel greet us. U gua tuọ ma. Wẹ gua tuọ ma, wẹ ka tuọ ma gua. Agbẹ afọ ka tuọ, ọ dẹ gua tuọ. Mẹ ka tuẹ. Ẹhẹn, unu khia wẹ. Dene ere bo khian, vbe ya ji, ọ vbe khuọnniẹn wẹ. Vbe ya ye ẹse. Wẹ ka gua tuọ ma. Ma wẹ vbe ma. Ọ tuọ nẹ ni, ọ ma ye mẹ ya khuọnniẹn nẹ. Gele. Ayi, ọyọn. Na, so, wa ni. Iri do miẹn ọmwa vbe ẹvbo na. Wa te wa ri owa. Uwẹ tama wẹ emwi ne ọ dẹ wẹ ya rre do miẹn wẹ vbe akhuẹ ọta vbe akhuẹ. Ọta vbe akhuẹ. Ede wa miẹn wẹ na, vbene egbe wa miẹn, mẹ dia ye ti zi. Te wẹ ye khẹn, gbere kpere a tama wẹ. Ne a ti gu wẹ guan. Ma rẹn ti guan na. Sokpan. Ẹ khian emwa na o. Te ima khian guan. Uyi. Afa. Vbene ọ khẹ a yi, wẹ i yore, wẹ do kha vbe mẹ, eh? Azẹgẹ yo, ẹ. Gbawi. A ma lele okhuo, a ti yẹn. Ni bọ kú mo ya kẹmẹ. Ọ gbe wi o. Hey! Wẹ wọ lele okhuo kpa. This life is unpredictable. Is unpredictable. Ọni mi wẹ, wẹ wa lele okhuo sọ ni aye. Hey! Hey! This life is unpredictable. Ọni mi na gbọn na wẹ gbegbe. Kai! Kene ẹbọ wa muẹn. Zowẹre. Ọsẹgbe, eh? Wa mu mwẹ ba mẹ lọ kpia. Ọ kpẹ vbe ẹvbo na. Kere wa kibẹ ka mu imẹ. Ọ ma Zowẹre. Iboko. I ma ke wa khian si. Egbe guẹ mẹ nẹ, eke na rrie, a ma so, a ma sẹ eke na rrie, ma eke na, a ma, mẹ eke na rrie, egbe wa gu, wa rrie. Wa ya miẹn ọmwa, nene ọmwa ya miẹn ọmwa. Uwẹ na ke wa khian vbe uwa si ghe egbe wo wẹ. Ọ ma, a sẹ eke na rrie nẹ nọ. Ẹ ma wẹ dee. Gu mwẹ gualọ ẹmwẹ nẹ dee, ẹ to khian gu. Emwi ọkpa nọ rre mwẹ. Gu mwẹ gu, mẹ wẹ ọkpa rre emwa na na. Ọ ma rre emwa. Liboko, vbene ọ ghi nẹ ẹmwata, kakabọ wa ruẹ nẹ wa. Kakabọ wa ruẹ nẹ. Sokpan I ho te nọ ẹmwata kpa. Liboko, wa ruẹ nẹ. Egbe mwẹ ọ ma ru ọmwa ni hin. Ne ọ dẹ emwa na, ọ miẹn mwẹ. Ọ ma ru ọmwa ni hin. Eh? Kevbe na bẹghe na nọ khin dẹdẹ ọmwa. Ladian, unu gia khian, u ma ghẹghẹ khian nẹ. Mama, erriọ uwẹ. Baba. Wa mẹ rhie owẹ, rhie owẹ, rhie owẹ, ya vbe sẹ owa, vbe kpẹ, vbe tama wẹ na. Ẹ o, de ne imẹ khian wa tota mwa ni wa, u na ghe ya ya miẹn ogbẹvbi owa. Ee, unu wa vbe ogbẹvbi na. A vbe ọnrẹn. Boy, imọ na rre sẹ evba, I do vba ẹvbo owa. Ogbẹvbi. Ogbẹvbi fo unu, ọ yẹn ni wọn gbe. Ne a ne, ne uwẹ ya ne erha uwẹ la ghogho ne ogbẹvbi wẹ ne ọ mu igho yọ mwẹ uhunmwu. La, la, inu do su. Ama o. Ama. Do su mwẹ. Ama o, a vbe ọnrẹn wa, ọ ku wa ne ogbẹvbi na. Ma wa ghe, okay now. Bye bye. Ovbi mwẹ dee, ne ọ si ẹre ne u na wu rre ima dee. Iye, ima dee ni ka ne okhuo ni khin. Ah, mẹ miẹn okhuo ni a rrie nẹ. Vbọ a ye? Ovbi ẹvbo nọ khin. Ẹvbo ne ọ kọ ima na kere nẹ, ne Iboko ya tie ye wa miẹn ovbi Mosi. Ẹ o sa kha na. De ovbi ọmwa nọ khin. Ima rẹn werriẹ, sokpan ọ khama ẹvbo ne ọ kọ ima na rẹn kere, Enibokun ẹ a tie ẹre. Ẹ la owa vba o. Vbene uwẹ na wu wẹ rre ima dee ni, okhuo vbe sirra mẹ la owa vba. Vbene I na rre agbọn na, ẹ la evba ni, ẹ la ẹmwẹ vbene a ta hẹ. Okhuo vbe la. Igbe ku fua, spirit mwẹ, ọ ma guọghọ o. Vbene uwa ta na, ohu wa mu mwẹ. So, I ma yayi ighe ọmwa esi nọ. Ẹ la owa. Ẹ la owa ni. Ẹ la owa. Ẹ la owa ni o. Mama, ẹdẹ ne ọ rre. Hey. Eh? Ẹdẹ ne ọ rre, u wẹ fua. Wọn? Ẹ tie a te ku ẹ. Ẹ na lele ọkpa owa. Ẹ tie a te ku ẹ. Emwi ne I ye na, mẹ vbe Mose vberriọ na. Mose vberriọ. Egbe mẹ ya vbe Mose. Ogbẹwi. Ne Ogbẹwi wa ya miẹn ovbi Aleke na ne ọ ma ma na ghẹ Enibokun. Ogbẹwi dẹdẹ zẹ ima re. Vbene ima vbe kusẹ vbe ẹvbo na na miẹn wa, obọ ma miẹn ọmwa vbiẹ, ẹ ma khin. Ogbẹwi zẹ ima re. De emwi ọkpa ne Ogbẹwi khian wa miẹn ta ne iran wẹ ma ru irẹn re? Vbene Ogbẹwi wa ya yin da ima vbe ẹvbo na, mẹ ma de like at all. I ma de like ẹre. Ẹ de Ogbẹka ya yin at all. Ọmọ na miẹn ima Ogbẹ, ẹ ti stay, ẹ ti stay. Na I wa je na, wa wa tie Ogbẹ, Ogbẹ afa. Ide, ya do vba wa, wa yan ide, ya do vba wa. Ah, ah. Eh? Ebu ẹre ni ẹ. Ma rere kie ọgbọ ẹ. Ma guẹ guan. Ee, mudia nẹ. Vbọ sunu? Lare, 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 lare. Wẹ viẹ na bi, wẹ viẹ. Viẹ. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Wẹ i gbuẹ na, wẹ gu imẹ guan, vbọ sunu? Ogbẹwi nọ. I ghi de vbe odẹ, I na miẹn Ogbẹwi, I vbe ye vbe odẹ. I na ovbi iye Ogbẹwi ya tama Ogbẹwi. Ọ wẹ ne Ogbẹwi rhie mwẹ zẹ evba mwẹ, rhunmwuda okhuo ye Ogbẹwi khin. Ma ya rẹn. Ogbẹwi na wẹ ọ wẹ okhuo irẹn. Hey! And okhuo vbe otọ wa khin. Kakabọ. Hey. Ogbewi na tama iye, ọ wẹ irẹn mwẹ okhuo vbene iran rrie. Kai. Ọ wẹ irẹn ma ru ẹmwẹ mwẹ, ọ wẹ okhuo vbe iran rrie. Hey. Uwẹ khuo ye. De ne u ghi khin vbe ọ do ghi khuo ye? Ima. Uma. Ẹ te mi ya wa gba vbe. Tema, tema. Imose. Ah, Imose. Ẹ jẹ, Imose, Imose. Ẹ, imẹ dian, Ọmọ ẹ ma ye wa mo dọdẹ dian. Anise, wẹ emwi ne ọ sunu, ẹ? Mẹ kpokpo mẹ a bo gbe. Wẹ emwi ne ọ ye ra kpu ni vbe egbe ne ọ wa ye kiri kpa ni ya igbe fo. Ya si ajo wa wẹ mọ. Wọn, ya si ajo wa wẹ. Awo, wa da mọ ogbe o. Ogbe mọ, ima na mọ ogbe ya wu. Ah! Wa mi ghughu. Emwi ne ọ ma gua. Emwi ne ọ sunu wa, ọ nọ gbe wẹ like wẹ ya bleach. Ẹzẹ. Ima gua. Ọ wẹ iran wu. Ọ mi ghughu. Wa gbe o, wa gbe. Ya wa gbọn. Wa wọ na, nene ogbẹ, nene ogbẹ. Iran ma na vbe teta, iran vbe wu lele. U ma wa rre ma na. Ovbi ẹlẹkẹ ọkpa wa rọnmwẹ. Ẹ miẹn vbe ya ko ya oguẹ guan. Ẹ kue. Rhunmwuda ya wa gbe ogbẹ. Uwẹ gua. Kọ, a wẹ dẹ ma wo wa. Ọkhọ mwẹ wẹ ẹmwẹ Ogbewi, ọ ya wẹ wa vbe ya soko a yan na. Ma de ọre nọ, I na ye gha tama wẹ vbe ẹghẹ nii, I na wẹ I ru ẹmwẹ wẹ, ne u kue yọ mwẹ re, u na wẹ ẹhẹn, ne a ya lele Ogbewi. Wẹ tobọ uwẹ hẹn wẹ vbe ẹvbo na, mẹ vbe zẹ ye sẹ Ogbewi. A ta ẹmwẹ igho, I vbe zẹ ye sẹ ọre. Wẹ tobọ uwẹ hẹn Ogbewi ma ru ẹmwẹ wẹ na, mẹ ru ẹmwẹ wẹ na rẹn wẹ vbe ẹghẹ ne u kue. Ne u la, ọ ma ye la, ne u ye kue yọ mwẹ re. Vbene I ta ẹdẹ sin ogie, I tama, mẹ bu uwa die owa do tama uwẹ wẹ iwinna Osa, iwinna Ogbewi ya mwẹ ya rre vberriọ. I bu uwa die owa, na tama unu yan. Sokpan I miẹn evba ruẹ wẹ, ọ bother wẹ. La wo wo, anytime, gie iwinna egbe ẹ mu. Ma dee. Ẹ, u ma do a. I ma dee na. Ma.